spreche, dann wird das schon passieren. Ihr müsst konzentriert Si tu as un sein. problème, viens de toi-même. Wenn du ein Problem hast, Sinon, komm le mit Saint-Esprit dir va localiser ton wird der problème. Heilige Geist Et dich la selbst puissance de Dieu va te lokalisieren. toucher. Und die Macht des Herrn wird Une forte dich. délivrance qui va Und es commencer wird dans eine ton starke corps. Befreiung passieren. Tu ne sauras pas te contrôler. Und du wirst dich nicht kontrollieren. Lasse dich nicht. Komm raus. Hey, protégez-la, protégez-la. Pour nous donner la Und ich salbe dich. Les autres touchent ma finance na yo. Und es Nega comment niente bosimba te na mopakolami. so, dass es La finance na yo, mbongo na yo, ekomi mopakolami na nzambe. wird. Oyo nyonso akomeka bosimba ngo akuta na mafuta. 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 Nabi mafuta. Mafuta. Opasa likambo te chaque fois. Chaque fois. Tangu mbongo ekoya na mabongo, tala ne mabongo ezoleka mbongo. Sala bapaka mbongo yo zapasi mbongo. Il faut sima bapaka ya mbongo. Soir. Komposa na jamais mokolo yo. Basopaka mafuta ya finance likolo na nga. Mbongo ekozala débloqué. Finance ekozala débloqué. Sois seulement fidèle à l'éternel. Sois fidèle parce que mbongo na liboma. Accompagne la finance dans la liboma. Seulement prière. Sois. Ouais, Dieu s'accagit finance dans quelle part. Négocia qui dit corona yo. Et touché. Et visiter la moto. Moto soya. Moto siki ça. Ouais, Dieu ça bloqué ma qualité. La même sika. Et fait ma libérer.
Êtes-vous prêts à écouter la parole? Seid ihr bereit für das Wort? Gloire à Dieu. Amen. Alors prenons nos Bibles. Also nehmt eure Bibel, Le livre de Genèse, in chapitre 1. 13. Mose 13. Nous sommes toujours Wir sind immer noch dans notre thème in unserem Thema, sur l'ami de Dieu. das Thema der Freund des Herrn. L'ami de Dieu, Der Freund des Herrn c'est un homme, ist ein Mann, Abraham. Abraham. Cet homme Abraham Und dieser Mann, Abraham, nous inspire depuis un certain temps. inspiriert uns seit einer gewissen Zeit. Je vous ai dit qu'il va nous inspirer pendant Und er wird beaucoup uns de semaines, beaucoup de mois. noch einige Wochen und Monate inspirieren Et comprendre pourquoi, und verstehen, pour quelle raison Dieu was der l'a Grund war, traité de son ami. Gott ihn so behandelt hat oder ihn als Freund Je vous ai gesehen dit hat. qu'il était l'ami de Dieu. Ich sage euch, er war der Freund des Herrn Il est ami de Dieu. und er ist immer noch der Freund Il des Herrn restera ami de Dieu. und er bleibt sein Donc si Freund. aujourd'hui tu pars au ciel, Also heute, wenn du in den Himmel tu führst, trouveras Abraham wirst du Abraham sehen, à côté de Dieu, neben dem Herrn, comme son ami. als sein Freund. Mais c'est un homme qui a vécu sur la terre, Aber das ist ein Mann, der hier auf dieser Erde war, comme toi et moi. wie du und ich. Alléluia. Quelqu'un Jemand, qui est né der de geboren la volonté d'un homme et d'une femme, ist aufgrund des Willens eines Mannes oder einer Toi et moi. Frau, wie du und ich. mais il a Aber eu ce privilège er hat dieses Privileg de erhalten, devenir ami de Dieu. der Freund des Herrn zu werden. C'est pourquoi nous sommes en train d'étudier sa vie. Das heißt, wir schauen uns sein Leben an. On a commencé à voir depuis Genèse chapitre 11, Seit Genesis 11, là où il est né, da wo er geboren worden ist. on a vu son père, Wir haben seinen Vater gesehen, comment il a travaillé avec son père. wie er mit seinem Vater gearbeitet hat. Il était beaucoup aimé de son père. Und er war sehr geliebt von seinem Vater. Pour dire que les choses que nous vivons Und zu avec sagen, Dieu, die Dinge, die wir mit dem ou Herrn la sehen, grâce que nous obtenons de Dieu, oder die Gnade, die wir erhalten vom Herrn, ne vient pas aussi par hasard. kommt nicht einfach so. C'est pourquoi j'ai l'habitude de dire, Deshalb sage ich, la grâce n'est pas toujours grâce. die Gnade ist nicht immer Gnade. Si tu vois quelqu'un obtenir grâce devant Dieu, Wenn du siehst, dass jemand Gnade von dem Herrn erhält, bien regarder sa vie. musst du sehr sein Leben, du musst nach seinem Leben Tu vas schauen. comprendre que cet homme Und dann wirst du sehen und verstehen, dass a des choses derjenige etwas hat dans sa vie in seinem Leben, qui a attiré Dieu das den Herrn dazu bringt, pour qu'il l'accorde sa dass grâce. er ihm die Gnade gibt. C'est ce que nous sommes en train de voir dans la vie d'Abraham. Und das sehen wir im Leben Abrahams. Amen. Amen. Alors pour ne pas répéter tout ce que j'ai déjà dit, Und nicht all das zu wiederholen, was ich schon sagte. depuis le dimanche passé à Wuppertal, Seit letzten Sonntag in Wuppertal j'ai introduit un sous-thème, habe ich ein Unterthema partie du chapitre 13, aus Kapitel 13 que genommen. j'ai intitulé Und ich nannte es Comme Nathan, auch la séparation. die Trennung. Amen. Amen. La séparation. Die Trennung. Donc comme quatrième chapitre Also unser 4. Kapitel dans cette histoire d'Abraham. in unserer Geschichte von Abraham. Alors, je vais lire la parole. Also Geschichte. Alléluia. Amen. Ça, c'était mon premier point. Das ist ein erster Punkt. Je l'ai déjà expliqué à Wuppertal. Und ich erklärte dies in Wuppertal. Nous voyons ici Wir sehen hier, Abraham remonter dass Abraham de l'Égypte von Ägypten pour rentrer, n'est-ce pas, à la terre promise, zurück Canaan. zu seinem versprochenen Land nach On Kanaan. cite ici Und man benennt hier ceux qui l'accompagnaient, diejenigen, die ihn begleitet haben. sa femme Seine Frau et tous ceux qui lui appartenaient. und all sein ganzer Besitz. Mais on met encore l'accent Und man gibt aber auch noch dazu, sur Lot, dass auch sein Neffe Lot qui marchait aussi avec lui, mit ihnen zusammenwandelten, qui l'accompagnait aussi. die ihn begleitet Vous vous haben. souvenez Erinnert ihr euch, que depuis chapitre seit 11, Kapitel 11, ce fameux Lot, Lot, le neveu der Neffe d'Abraham, von Abraham, a été aussi pris par le père d'Abraham wurde auch von dem Vater von Abraham pour qu'ils marchassent ensemble damit sie zusammen, avec Lot. hat sich Abraham fest an Lot geklammert. Or, Aber Lot était déjà aussi majeur
Lot war trotzdem schon L'autre était erwachsen. aussi devenu responsable. Er war auch ein Verantwortlicher Mais gewesen. Abraham Aber Abraham, marchait toujours, continuait toujours. Alors mes bien-aimés, also meine Brüder und Schwestern, nous avons aussi dans nos vies wir haben auch in unserem Leben des lots Lot, que nous sommes attachés avec. an dem wir gebunden sind. Les lots, ce sont des gens Lot sind Menschen, que nous croyons si nous les laissons, wir denken, wenn wir sie ils ne lassen, vont pas s'en sortir. werden sie es nicht schaffen. Les lots, ce sont des charges, comme on dit dans le monde, Lot des sind charges. Lasten. Alléluia. Amen. Amen. Donc, nous marchons avec des charges. Das heißt, wir laufen Un mit homme comme ça, Lasten. Ein Mann, der so ist, ein Erwachsener, il avait aussi der auch ses responsabilités. seine Verantwortung gehabt. Mais toi, Abraham, Aber du, Abraham, tu l'amènes partout où tu pars. du nimmst ihn überall mit, wohin du gehst. Des lots. Lot. Alléluia. Amen. Nous en avons tous. Und wir haben dies alle. Nous sommes attachés avec des choses. Wir sind Nous mit sommes Sachen attachés gebunden. avec des personnes. Wir sind mit Menschen Même si gebunden, physiquement tu n'es pas auch avec, wenn du sie körperlich nicht mais siehst. tu le portes en toi. Aber du hast sie. D'autres Mit dir. personnes, nous avons des lots en Afrique. Es Tu es gibt manche, ici, wir mais tu as haben des Lot, lots aber wir en haben Afrique. Lot in Afrika. Tu envoies de l'argent. Du schickst Un Geld. grand-papa, Ein großer il a 60 Vater, ans, der vielleicht 60 il ne ist, travaille pas. er arbeitet C'est nicht. toi qui envoies de Aber du l'argent bist chaque mois. derjenige, der jedes Mal monatlich Geld schickt. Il est devenu ton charge. Und er ist deine Last Der geworden. Lot. Lot. Des lots. Lot. Et nous allons voir dans la suite Und wir werden qu'est-ce qui weitersehen, va se passer. was mit dem Lot passiert. Qu'est-ce qu'on va faire avec les lots? Was hier Nous voyons encore Bethel. sehen wir nochmal Bethel. Bethel qui veut dire la maison de Dieu. Bethel bedeutet das Haus des Déjà dans les Herrn. chapitres précédents, on a vu, Das heißt, in den anderen Kapiteln on a sagen étudié wir, sur Bethel. diejenigen, die in Bethel waren, Ce lieu mystérieux, dieser Ort, der mysteriös ce ist, lieu redoutable. dieser Platz, an dem man nicht zweifeln kann. Après plusieurs années Nach encore, mehreren Jahren nous später verrons Jacob, sehen wir Jakob, son petit-fils, sein Sohn, va voir ging, une vision dans ce lieu-là. eine Vision erhalten hat Parce an que lui diesem aussi va Ort, passer la nuit à Bethel. weil er auch die Nacht in Bethel verbracht hat. Or, ce lieu-là Aber dieser était Ort déjà consacré par son grand-père, war schon von seinem Großvater Abraham geopfert. qui avait surnommé ce lieu comme étant Bethel, Und er nannte dies Bethel. qui veut dire la maison Das de Dieu. bedeutet das Haus des Herrn. Donc, lui-même, Abraham, Das heißt, er selbst après Abraham, avoir quitté, sorti de l'Égypte, nachdem er aus Ägypten il rausging, rentre ging er dans wieder cet endroit. zurück an diesem Ort. L'endroit où il avait quitté, Der Ort, den er verlassen l'endroit où il hatte. avait abandonné. Der Ort, den er Lui-même gelassen avait hatte. fait des sacrifices là. Er selbst hat dort Lui-même Opfer avait gemacht. consacré ce lieu Er selbst pour Dieu. hat dies dem Herrn geopfert. Mais à cause de la souffrance, Aber à aufgrund cause des der difficultés, Zweifel und der Abraham Probleme va quitter ce lieu et il va aller se réfugier en Égypte. und ging nach Ägypten. Or, l'Égypte, c'est l'image du monde. Aber Ägypten ist das Abbild der Quelqu'un qui est Welt. déjà à Canaan. Jemand, der schon in Quelqu'un qui Kanaan est déjà dans ist. la maison de Dieu. Jemand, der schon im Haus des Herrn ist. Et rentre en Égypte. Und wieder zurück nach Ägypten Va en fliegt. Égypte. Wieder C'est zurück nach c'est comme Ägypten. quelqu'un qui rétrograde, Das ist jemand, der qui avait déjà donné sa vie sein au Seigneur Leben schon dem Herrn et gegeben hat. il retombe encore Und er fällt wieder dans le péché, si vous voulez. in den Sünden. Mais Aber par la grâce de Dieu, durch die Gnade des Abraham Herrn revient dans la maison de Dieu. kehrt er wieder zurück in das Haus J'ai des dit à Herrn. vos parents, Und ich sage dem Wuppertal, Église, ne vous tourmentez pas, ne faites pas de soucis. macht euch keine Sorgen, Quand vous voyez à des fois l'église wenn ihr se vider, seht, dass die Kirche, dass die Gemeinde leer ist. si consciemment, Wenn wirklich si dans notre durch conscience nous savons que nous unseren Verstand n'avons rien à se reprocher, wir uns nichts selbst nous anzuzweifeln haben. prions Dieu convenablement, Und wir beten Nous mit dem Herrn craignons wahrhaftig. Dieu. Und wir haben Et les Ehrfurcht vor gens dem Herrn. viennent. Und die Leute kommen. Dieu attire les gens dans Der sa Herr, der zieht présence die Menschen hier in die Nous glorifions Gemeinde. le Seigneur. Und wir verherrlichen den Herrn. et nous continuons dans cette même marche Und wir bleiben in diesem et Weg. nous voyons les mêmes personnes Und wir sehen qui ont dieselben témoigné Personen, ici que die Dieu m'a parlé, hier Dieu m'a envoyé dans cette église. Zeugnis abgegeben Et quand je suis venu, haben. j'ai senti la présence de Dieu Und als ich ici. hier kam und ich Ce spürte même selber, personne, und das ist selbst die Gemeinde J'ai verletzt commencé hat. à critiquer encore l'église Und dehors. dann die Gemeinde draußen auch noch J'ai dit ne kritisieren. faites pas de Ich soucis. sagte euch, macht euch Ne keine faites pas Sorgen. de soucis quand vous Macht voyez des euch choses keine comme Sorgen, wenn ihr ça. solche Dinge C'est seht. normal. Das ist normal. Notre papa Sogar Abraham unser Vater avait quitté la maison de Abraham hat Dieu. sein Haus Avait abandonné la verlassen, maison de hat Dieu. sein Haus Mais gelassen. si Dieu est de Dieu, Aber wenn Herr, si der Herr ist, Dieu est de Dieu, wenn Gott Gott ist si Dieu te voit ici à Adévé, und wenn der Herr dich tatsächlich hier in ADV tu sieht, finiras à du wirst rentrer. immer wieder zurückkehren.
Le fils, l'enfant prodigue avait quitté la maison de son père. Das Kind hatte das Haus verlassen Mais il a gehabt, fini de rêver. aber er kehrte immer wieder Son zurück. père ne l'avait pas suivi. Sein Vater ist ihn nicht Ça, c'est vous le gefolgt. savez. Wisst ihr dies? C'est des moments où vous me critiquez, mais parce que In dem Moment, an dem ihr kritisiert und sagt, er verfolgt niemanden, lasst. moi, je suis solo balangalete. Solche Sachen tut man nicht und tut man auch nicht verfolgen. Je dis l'enfant Ich sagte, ein Kind, qui porte mon ADN, die wirklich meine ADN hat. je ne le suivrai Ich pas. werde ihm nicht folgen. Mon ADN qui est en Aber meine ADN, die va in ihm le ist, ramener vers moi. wird ihn wieder zurückführen zu mir. C'est comme ça que nous savons que ça, So wissen wir, il m'appartient. dass er mir wirklich angehört. Si tu es vraiment mon enfant, Wenn du wirklich mein Kind bist, tu vas revenir. du wirst wieder zurückkehren. Et là, je vais reconnaître. Und dann weiß que ich, tu es vraiment mon dass du wirklich mein Et Kind je bist. ferai la fête. Und ich werde ein Fest für dich veranstalten. Alléluia. Amen. Tu as compris ça? Ne crois pas que quand il part, je reste tranquille. Glaube nicht, dass wenn du gehst, dass ich ruhig Je suis bin. là, je suis devenu comme blessé de guerre. Ich bin jemand, ich bin Je verletzt. souffre le mot d'estomac. Ich leide an Je prends Magenschmerzen. chaque jour les tablettes Ich nehme jeden Tag Tabletten. des tensions Bluthochdruck. à cause des chocs, Nur aufgrund solcher des kleinen barres, Ereignissen des êtres chers. von Leuten, die für mich reich sind. Ich zweifle, also ich sorge mich damit. Mais si je sais que tu Aber wenn ich appartiens, weiß, dass du wirklich tu mir es vraiment mon angehörst enfant, und dass du wirklich mein Kind bist, je ne suis pas. ich werde dich nicht Je wollen. reste. Ich La Bible bleibe. dit papa est resté. Man sagt in der Bibel, der Vater Il blieb. pensait toujours à son Er enfant. dachte jedes Mal an L'enfant sein est Kind. parti. Das Kind Il ging. pouvait croire que papa m'a oublié. Und er denkt vielleicht an mein Mais Kind. un vrai père n'oublie jamais Aber son ein enfant. wahrer Vater vergisst seine Même si je ne Kinder nicht. t'appelle pas, Auch wenn ich dich je nicht souffre de la anrufe, prière. ich Je bin plains. am Weinen im Gebet. Des fois, ma femme me dit, Manchmal sagt meine Frau mir, toi aussi, il faut l'oublier. du musst manchmal auch vergessen, C'est comment je fais le weil souci. sie weiß, wie ich mich sorge. Il faut l'oublier, elle est déjà partie. Die sind schon gegangen und vergess es doch einfach. Alléluia. Amen. Alors je vous dis, Also ich sage ne euch, vous faites pas de soucis. macht euch keine Sorgen. Ne quittez pas l'église, n'abandonnez Geht pas votre nicht die sang parce que Gemeinde, les gens lasst nicht eure Gemeinde Non, nur, weil die non, anderen nous sommes dans les vrais, le Seigneur gehen. est Wir ici. sind hier und der Herr ist Ils auch vont hier. revenir. Sie werden wieder Abraham, zurückkehren. c'était parti. Abraham Il est revenu à er Bethel. kehrte wieder zurück. Bethel, c'est la maison de Dieu. Bethel ist das Haus des Bethel, Herrn. c'est l'endroit consacré par Dieu. Bethel ist das Haus, das dem C'est Herrn l'adresse aufgehoben de ist. Dieu. Das ist das Ici, c'est l'adresse de Dieu. Das ist die Adresse Ceux qui des sont Herrn. partis, Diejenigen, die s'ils gehen, nous appartiennent, wenn die wirklich ils uns angehören, reviendront. die werden Et ils immer reviendront. Und Certainement. sie werden wirklich kommen. Nous voyons, la Wir Bible sehen, précise die Bibel erklärt, que Lot aussi, dass Lot, malgré qu'Abraham l'a mené partout, obwohl Abraham mit ihm überall lui hin, aussi er selbst avait aussi hatte auch sa vision, je peux dire. auch seine Vision. Comment tu peux marcher avec un visionnaire Wie kannst du mit einem Visionär zusammenlaufen? tout ayant aussi ta propre vision? Aber du hast selbst deine eigene Vision. Et cette vision Und deine Vision n'accompagne pas la vision de ton leader. begleitet nicht die Vision deines Leiters. Parce que la Bible précise, il Die avait Bibel sagt, aussi ses er hatte biens. auch seinen Besitz. Donc Abraham ne pouvait rien dire par rapport à ses biens. Das heißt, Abraham konnte nichts sagen. Abraham ne pouvait jamais contrôler ses biens. Abraham konnte niemals seinen Parce Besitz que c'était kontrollieren, ses biens propres. denn das war sein eigener Besitz. Voilà les Lot. Das sind die Lots. Toi tu souffres pour lui. Du bist dich am Sorgen für ihn. Toi tu l'amènes partout. Du nimmst ihn überall mit. Tu crois que sans toi il ne pourra pas s'en sortir. Und du glaubst es ohne dich, dass er es nicht schaffen Oh, wird. il y a les gars Maïli. Aber er selbst, Les gars Maïli. er ist schon über deinen Tu l'envoies de l'argent Gewissen. Du gibst ihm Geld en Afrique in Afrika, pour construire. um zu bauen. Parce que tu penses bien pour lui. Weil du denkst, es ist gut für ihn. Lui, il extorque Aber er nimmt das encore de Geld l'argent que tu envoies. und tut es, Il détourne. er dreht alles um Il fait sa propre und part. macht sein eigenes Teil. Et un jour, Und eines tu Tages descends en Afrique gehst du nach Afrika tout en croyant que tu trouveras und du glaubst, dass
le villa bien bâti, dass du eine schöne Villa siehst. t'arrives, on te dit que non, Und du kommst dahin und du il n'y siehst, a rien du ici. hast nichts hier. Est-ce que vous connaissez des histoires comme Kennt ça? ihr solche Geschichten? Des gens sont morts comme ça. Es sind viele Menschen, die so aufgrund dessen gestorben Avec de sind. l'argent difficile que nous Mit dem travaillons Geld, was difficilement jetzt- avec mit dem l'hiver, wir arbeiten, tu envoies, jeden tu crois Winter. qu'on construit pour Und toi du glaubst, et dass tu du rentres, nicht tu brauchst. n'as Und rien. du kommst Surtout zurück si on und te du refoule siehst. ici. Und vor allem, wenn du Tu hier parles les mains vides, tu sais que bon, là-bas j'avais déjà und envoyé. du weißt, wenn du hier wieder zurückkommst, du hast da was. Ça c'est de l'autre. Das sind Lots. Il marche avec Abraham, Sie laufen nicht mit Abraham, mais il épargne ce qui était là. aber sie nehmen deren eigenen Teil mit. Et l'autre, Lot ça peut être aussi ta femme. könnte auch deine Frau sein. Tu es ensemble avec ta femme Du bist mit deiner Frau à la zusammen maison. zu Hause. Toi tu es le chef, Du bist der Chef, le visionnaire. der Visionär. Or ta femme, Und deine Frau, trop malin. sehr schlecht. Eine Schlange. Schlau. Schlau. Alléluia. Amen. Toi, tu crois qu'on a rien, on a encore rien. Oh, ta femme Du denkst, du hast nichts, aber deine Frau, achète déjà, achète. sie kauft und kauft in Construit Afrika. des Sie maisons. baut schon Dinge in Afrika. Au nom de ses petits frères. Und im Namen von ihren Brüdern. Donc toi, tu n'as rien à Du voir. hast nichts da drin zu suchen. Ce n'est pas bien. Das ist nicht gut. Alléluia. Amen. Le bien Das Gute du mari et de la femme oder der Besitz der Frau doit und des être en Mannes commun. muss im Einklang sein. Alléluia. Amen. L'homme et la femme Mann und Frau sont un. sind eins. Est-ce que quelqu'un me suit? Folgt mir jemand. C'est vous allez au monde que papa n'a maman. Mutter und Vater, ihr müsst eins sein, damit ich euch das besser in die Lala sage. Il faut vous faire la calcul. Ihr müsst zusammensitzen Ils ont compté ça und combien? Papa, il a gucken besoin an der Bilanz. de maman, Du ça va hast Geld combien? da, wie viel Il a ist gagné da? de côte à Gabon. Wie viel Geld kommt rein? Tu auras combien ensemble? Wie viel bekommen wir zusammen? Wie viel Wer macht Einkäufe? Wer bezahlt das Haus? Wer bezahlt Strom? Ensemble, Und zusammen, où est-il das was bleibt, ça c'est la division das ist die Trennung dans la même maison. im selben Et Haus. c'est une grande porte. Und das ist eine große Tür, dass der Feind reinkommt Et frappe sur tous les enfants. und all eure Kinder schlägt. Et vous voyez les enfants malades, les enfants Da seht ihr rebelles, plötzlich Kinder, Rebelle, les enfants krank. désobéissants. Et vous Kinder, die nicht cherchez les hören. sorciers loin. Und ihr schaut nach Oh, Hexern, c'est vous-même aber es qui ist êtes euch, sorciers. ihr beide, die eigenen Hexer seid. Parce que vous n'êtes pas unis. Weil ihr nicht einig seid. Vous ouvrez la porte pour les diables. Ihr öffnet die Tür für den Feind. Alors, l'autre c'était comme ça. Und Lot war genauso. Maintenant, la Bible dit, Und die Bibel sagt, parce que leur bien maintenant, on dit non seulement le bien d'Abraham, man sagt nur nicht der mais Besitz leur von bien, y Abraham, compris le bien de l'autre, auch der Besitz von Lot. était devenu si considérable. Donc, ils sont devenus, les deux ils sont devenus riches. Das heißt, die beiden wurden reich, sehr reich. Donc, Abraham a surtout qui? Das Donc, heißt, petit là, même Abraham, der Kleine, derjenige, mit dem ich déjà rede, ma société. er hat schon überall schon irgendwelche Firmen eröffnet. Ah! Schaut ihr nach hinten und er hat Diener und du weißt es noch nicht mal. Subitement, Und plötzlich, les serviteurs die Diener d'Abraham von Abraham et de Lot und von Lot commençaient à se confronter. fangen zusammen an zu kämpfen. Alléluia. Amen. C'est la Bible précise Weil die Bibel sagt, que les contrées étaient devenues insuffisantes. weil es war so wenig Platz gewesen. Wow. Je prophétise pour quelqu'un. Ich prophezeie für jemanden, Que le Seigneur puisse te bénir, dass der Herr dich segnet, te rendre riche, dich reich macht. jusqu'à ce que même le lieu où tu habites Dass genau da, wo an dem Ort, wo du bist, devienne insuffisant. dass es zu À klein cause wird. des biens que le Seigneur Aufgrund t'a dessen vielen donné. Besitz, den du hast. Amen. Tu es tellement béni, Du bist so même gesegnet. Düsseldorf devient petite pour toi. Düsseldorf wird sogar zu klein für dich. C'est comme ça Und so, que vous voyez des sociétés, des entreprises wie ihr Firmen, comme le Lidl. wie zum Beispiel Lidl, L'Allemagne est devenue insuffisante pour Lidl. Ils sont sortis. Maintenant, Deutschland ist zu klein für Lidl geworden und sie sind sogar c'est une außerhalb petite gegangen. entreprise qui a commencé ici. So eine kleine Firma, so ein kleiner J'ai dit, tu vas Laden. commencer petit. Und ich habe gesagt, du wirst klein anfangen. Aber du Tu wirst commenceras ici. hier Tu vas anfangen. t'étendre jusqu'aux extrémités. C'est ça
Der Besitz war so viel gewesen, l'endroit est devenu dass petit. der Ort viel zu klein wurde. Alléluia. Amen. Alors, Also il y a eu les querelles. gab es Kämpfe. Les serviteurs commençaient à se quereller. Die Diener haben sich angefangen, gegeneinander zu bekämpfen. Abraham et Lot Lot étaient waren des frères. Brüder, L'oncle Großonkel et son neveu. und sein Neffe, Onkel und Neffe. Ils vivaient Sie lebten ensemble. zusammen. Abraham d'ailleurs, Abraham il a mené partout. nimmt ihn über mit. Alors, Also les biens devenaient de plus en plus nombreux. Les serviteurs se multipliaient de plus en die plus. Diener wurden immer Ça, mehr. c'est l'image de l'église. Und das ist, der Image der Des Gemeinde. églises. Zwei Gemeinden. Une église Eine Gemeinde, de visionnaires Abraham. ein Visionär Abraham. Et l'autre aussi commence aussi Und der andere fängt son église. auch seine Et Gemeinde. les deux églises. Und die zwei Gemeinden fangen sich Bizarrement, Aber komischerweise, Abraham ne savait pas Abraham weiß es nicht, que ton fils là-bas, dass dein Sohn dort, lui aussi, er selbst, a aussi son église. macht auch seine Gemeinde, hat auch seine Alors Vision. les églises grandissaient. Also die Gemeinde wird größer On a remarqué, und merkt, les bergers, les pasteurs dass die Pastoren étaient tranquilles. ruhig waren. Ils faisaient semblant comme s'il n'y avait rien. Und sie taten so, als wäre nichts. Surtout l'autre. So vor allen Dingen Lot. Parce qu'Abraham, je peux dire, Weil ich kann sagen, je Abraham, fais l'ironie comme s'il ne savait pas. ich mache die Ironie, dass er es anscheinend nicht gewusst hat. Mais l'autre savait Aber bien. Lot wusste es sehr Il fait semblant. genau. Und er machte so, als würde. Oncle, Er sagt, Onkel, oncle, ça va. Onkel, alles gut? On va partir de... Oui, on Gehen wir? va. Okay, wir gehen. Oncle. Okay, Onkel geht. Mais là-bas, il y avait Aber da, l'église qui marchait. da waren Gemeinden, die funktionieren. Alléluia. Amen. Subitement, Und pendant plötzlich, qu'ils collaboraient, während sie zusammenarbeiten, les brebis die Anhänger de toutes les deux églises von allen commençaient Gemeinden à se quereller. fangen an, sich zu bekämpfen. C'est ce qui se passe aujourd'hui. Und das ist das, was hier passiert. C'est ce qui se passe aujourd'hui. Das ist das, was heute Les pasteurs passiert. sont devenus hypocrites. Pastoren, die Heuchler werden. Alléluia. Amen. Les pasteurs, nous faisons semblant comme si on Pastoren, on est en paix, die on so est tun, bien. als würden sie Mais miteinander notre état d'âme, verstehen. Aber in unserem notre Inneren, situation, unsere Situation, notre division, unsere ça Trennung se fait voir par les brebis. lässt sich zeigen und lässt sich sehen bei unseren Anhängern. Les brebis commencent à se quereller. Und die Anhänger fangen sich an zu Nana bekämpfen. Zaya, Pasteur Blaise. Ich bin von Pastor Blaise. Nana Zaya, un tel. Ich bin von dem. Nana Zaya, Adeve. Ich D'ailleurs, bin von Bino Kuna Adolfa. Kutu. Und ihr sogar da. Bino Kuna. Ihr da. Kaka Liloba, Nur Liloba. das Wort und das La Wort. délivrance, écoutez ça là. Nur es gibt keine Ah, Befreiung. Bino Kuna, Liloba, Ach, ça ja, là. ja. Kaka, la délivrance, Da la gibt es nur délivrance. Befreiung, da gibt es kein Wort. Mais quand nous les pasteurs, c'est comme ça. Aber wenn wir Ça uns va, Pastor Pasteur. sehen, wie geht es dir, Pastor? Geht es On a dir? la réunion des pastorales. Wir haben da ein Treffen. On s'écrit. Ich komme Je nicht. ne pars pas. Ich gehe nicht. Ça, c'est l'hypocrisie des Das frères. ist Heuchlerei. C'est pourquoi les pasteurs commencent à s'entretuer. Deswegen fangen sich die Pastoren Quand tu an pars dans zu ces réunions-là, töten. Du gehst dorthin on met les poissons. und man schenkt dir Gift ein. Parce que le cœur, Weil das il y a la Herz, jalousie dans le corps. da ist Il y Neid. a des réserves dans le corps. Und da gibt es L'autre Reserven. avait sa richesse. Und Lot hatte L'autre avait sa seine puissance. Lot hatte L'autre avait seine son Kraft. épée derrière son dos. Er hatte Abraham sein le Schwert savait. hinter den, aber Vous allez voir comment il Abraham va tuer. und wir sehen, wie er Abraham töten möchte. S'ouvrir les yeux. Hat Abraham seine Augen geöffnet. Un homme très humble. Ein Mann, der sehr sich Si erniedrigt. nous découvrons encore Und hier sehen wir une des qualités einer d'Abraham, seiner Qualitäten, l'humilité. die Demut. Lui qui était le visionnaire. Derjenige, der Visionär ist. Lui en qui Dieu a parlé. Mit dem Herrn, mit dem er den Herrn spricht. Et l'autre, c'était sa charge. Und Lot war seine C'est Last. lui qui l'a porté. Und er nahm ihn mit. Il remarque Und er merkt, que l'esprit de l'autre n'est plus avec lui. dass der Geist von Lot nicht mit ihm ist. Il prend la résolution Und er zieht die Bilanz de se séparer avec und lui, sagt, dass wir uns lieber trennen. mais avec beaucoup de douceur, Aber mit sehr viel Liebe dans le dialogue. im Gespräch. Il va provoquer le dialogue. Und er provoziert dies und sagt, On va se parler, frère. komm, lass uns sprechen. Tu vois, Siehst du, tu as beaucoup de biens. du hast sehr viel Moi Besitz. aussi, j'ai beaucoup de Ich biens. habe auch sehr viel Besitz. Beaucoup de serviteurs. Sehr viele Moi aussi, Diener. j'ai beaucoup de Ich habe auch serviteurs. sehr viele Diener. S'il te plaît, pourquoi on va se quereller? Wieso sollen wir uns gegenseitig Où bekämpfen? est la nini, tout ça? Tout ça, banane. Wir sind Verwandte. Warum uns Où est la bekämpfen? nini? Über was oder weshalb sollen wir uns C'est bekämpfen? simple, c'est simple. Es ist einfach. Séparons Lasst uns nous. trennen.
Bien-aimé, cette idée, diese Idee sage d'Abraham, ist sehr weise von Abraham. beaucoup de nous, Viele von uns nous les négligeons. tun dies, vernachlässigen dies. Maman Diakis, Mama Diakisse, après le culte, si- nach der Gemeinde, même si tu me vois sortir, auch wenn du siehst, ich il faut me rausgehe, suivre. folge mir. Nana nyomona yo. Ich habe Quand tu rapasseras que le bon noch Schuld von dir. Wenn ich sage, ich werde für dich beten, ich vergesse laisse pas sortir. lass mich bitte nicht so gehen. Amen. Amen. Alors mes bien-aimés, Also meine Brüder und Schwestern, la sagesse d'Abraham, die Weisheit von Abraham, cette sagesse de séparation, diese Weisheit zu sagen, lass uns trennen, beaucoup de nous, nous les viele von uns négligeons. vernachlässigen dies. La séparation est divine. Ist herrlich. La séparation vient de Dieu. Die Trennung kommt selbst vom La Herrn. séparation n'est pas mauvaise. Und die Trennung ist Ce qui est mauvais, c'est la ist, division. ist Il y a une différence entre séparation et die Trennung division. und Si vous ratez le temps, le moment de la den séparation, Moment der Trennung, vous allez tomber dans la division. dann wird ihr in den, Alors mes bien-aimés, also meine Brüder und Schwestern, si tu rates cette sagesse, wenn du diese Weisheit tu verpasst, tomberas dans la division. wirst du in die Beaucoup auseinandersetzen. de nous, Viele von uns nous avons eu l'occasion de se séparer, hatten die Möglichkeit gehabt, mais sich à zu cause de trennen, l'hypocrisie, aber aufgrund à der cause de vouloir Heuchelei, faire comme si on va pas me comprendre, man will so tun, als würde man mich nicht verstehen, nous sommes tombés dans le sind piège. wir in diese Falle getappt. Et finalement, c'est la division qui est arrivée. Und es ist dann die Auseinandersetzung, die eintritt. Là, Da, je vais dire des choses que je n'ai pas à dire à Wuppertal. ich werde euch Dinge sagen, die ich in Wuppertal nicht erwähnt habe. Ça peut choquer certaines personnes. Das kann einige Menschen hier schockieren, Mais c'est la vérité. aber es ist die Wahrheit. C'est la vérité. Es ist die Wahrheit. La séparation Die Trennung est divine. ist Ça herrlich. vient de Dieu. Es kommt vom Herrn. C'est Dieu Es ist der Herr, qui est l'auteur de la ist séparation. derjenige, der die C'est Trennung Dieu gemacht hat. qui conseille la séparation. Gott ist derjenige, der die Trennung auch Quand vous mit ratez einbezieht. ce moment-là, Wenn ihr diesen Moment verpasst, le diable profite, il vient avec la kommt der division. Teufel und er kommt mit einer Auseinandersetzung. Alléluia. Amen. Il y a même des foyers. Es gibt sogar Häuser, Là, je vais choquer quelqu'un. da werde ich jemanden Il y a schockieren. même des couples Es gibt sogar Beziehungen, Paare, qui devaient déjà se séparer il y a longtemps. die sich schon seit langer Zeit trennen sollten. Mais à cause des enfants, parce que Aber aufgrund der Kinder, wir lassen uns einfach zusammen sein. tu restes dans ce foyer-là. Du bleibst Tu in diesem restes dans Haus. cette maison à Du cause bleibst des in diesem enfants. Haus aufgrund der Kinder. Tu mourras Du wirst sterben. et tu mettras aussi les enfants en Und du danger. wirst deine Kinder auch in Gefahr bringen. Est-ce que vous n'avez pas vu ça? Habt ihr das noch nie gesehen? Vous n'avez pas déjà vu une femme Habt ihr noch nie gesehen, eine à Frau cause des déceptions, des souffrances à aufgrund la maison, un jour der il se Sorge zu décide, Hause, die einfach il ferme la porte, il sie tue les öffnet enfants et und se bringt die tue. Kinder um und bringt sich selbst um? Alléluia. Amen. Pourquoi? Weshalb? Parce qu'il a raté les occasions Weil sie den Moment de verpasst hat, demander le divorce. die Trennung zu Séparons fragen, dans la zu trêve. sagen, lass uns trennen. Ah, pasteur, ajoutez un divorce. Und du sagst, wow, der Pastor predigt Spaltung. Je sais, Ich weiß, le divorce n'est pas bien. dass die Scheidung nicht gut ist. Mais il y a d'autres couples Aber es gibt manche Paare, que Dieu permet. wo der Herr wirklich, Dieu er lässt es zu. conseille la séparation Er möchte gerne sogar, dass da à la place de rester ensemble. die Scheidung ist, anstatt dass ihr zusammen seid. Je vais m'expliquer encore. Und ich werde mich nochmal Par exemple, erklären. Zum Beispiel, vous êtes ensemble. ihr seid zusammen, L'homme, Mann, lui, ne fait que te battre, taper là. er schlägt dich noch, er schlägt dich noch. Et il ne tape pas de. Und er schlägt dich Blague. nicht. Er schlägt dich wirklich. Quand il te frappe, Das heißt, wenn il er faut dich que schlägt, l'ambulance vienne te das réveiller. heißt, Tu ein te retrouves à Krankenwagen muss l'hôpital. jedes Mal kommen und du wirst jedes Mal ins Krankenhaus kommen. Et on a donné des conseils, on a fait, même la police est venue Und plusieurs die fois. Polizei L'homme ne hat change dir pas. alles gegeben und Il der est Mann verändert brutal. sich nicht. Er ist Et sa brutal. brutalité Und n'est seine que Brutalität chez toi. nur nicht bei dir. Et tu dis, il est mon mari, la Bible Und du dit. sagst, mein Mann, die Personne ne Bibel sait sagt, pas ce que Dieu a uni. Qui t'a dit que c'est Dieu qui a trennt uni sich ça? von dem, wenn der Herr es zusammengeführt hat. Qui Wer t'a dit sagt que das? c'est Dieu qui a uni ça? Wer hat das gesagt? Wer hat gesagt, dass der Herr euch Vous zusammengetan hat? croyez que tous les foyers, toutes les mariages, c'est Dieu qui l'a Glaubt uni? ihr, denkt ihr, dass alle Paare, Aber alle die Mose Paare selber von der hat Herr gesagt, geführt worden ist? Lasst euch nicht belügen.
euch die Wahrheit. Vous vous êtes mis ensemble vous-même. Ihr selber habt euch Dieu me mettait zusammengetan. contre votre union. Mais vous êtes entêtés pour mettre ensemble. Und ihr wart einfach... Maintenant, tu commences à souffrir dans ce couple-là. Jetzt bist du in Pour dieser te séparer, tu dis que oh Dieu, Dieu quoi? Dieu passe à la maison. der Herr ist gar nicht da drin. Trennt euch. Du wirst sterben. Tu vas mourir. Du wirst sterben. Après, tu vas te retrouver devant Dieu. Und dann stehst du vor dem Et Herrn. Dieu va te dire, mais on s'en la Und ligne. dann fragt der Herr, was machst du hier? Dis, mobile n'a pas bombé. Das heißt, mein Mann hat mich umgebracht. Ça m'a dit, ça sauve. Dann wird Gott sagen, du bist dumm. Oh, mais papa, qu'est-ce que c'est? Aber Vater, aber ich hatte Angst, dein Wort sagt, wir sollen uns nicht sterben. Dumm. Und dann schickt er dich wieder in die Hölle. Bleib da. Ich, der von meinem Mann umgebracht hat, ich gehe mal in die Hölle. Dann wird er sagen, ja, du gehst in die Hölle. Du hast das Wort nicht verstanden. Aujourd'hui, je te prêche. Heute predige ich dir die Wahrheit. Tu ne le retrouveras pas nulle part ailleurs. Du wirst dich nirgendwo. Peut-être. Mais c'est la vérité. Aber das ist die Wahrheit. Un jour, Eines Tages, il y a 10 ans passés, 10 Jahre, plus de 10 ans même, mehr als 10 c'est Jahre sogar un zurück, peu pour le début de mon ministère. am Anfang meines Ministeriums. Parce que beaucoup de choses que je vous enseigne aujourd'hui, Weil je l'ai viele déjà Leute compris il y Sachen, a longtemps. die ich vor langer Zeit schon verstanden habe. J'avais un couple dans notre église. Là, on était encore à Remscheid. Da war ich noch in Remscheid am Anfang. Et ce couple-là, Und dieses Paar c'était vraiment exactement ce que je suis en train de war dire. genau das, was ich gerade erzähle. L'homme frappait sa Und femme dieser Mann schlug seine d'une Frau. manière, tu as même pitié. Du selber hast Mitleid mit der Frau. Und eines Tages Ça s'est arrivé. kam es dazu, L'homme a frappé sa femme dass der Mann sie so geschlagen hat, à mort. bis zum Tod. Alors, Also, après que sa femme s'est réveillée, nachdem sie eine Frau aufwachte, si je continue comme ça, je und vais wenn ich mourir. weiter so bleibe, werde ich wirklich sterben. Elle nous appelle. Sie rufen uns Je an. pars dans sa maison avec Papa Doris. Ich ging mit Papa Doris zu ihrem Haus. L'homme était là, la femme était Der là. Mann war da, die Frau war da. On demande qu'est-ce qui s'est Und ich sage, was passé. ist passiert? L'homme accuse la femme, Und der Mann beschuldigt die la Frau, femme accuse l'homme. die Frau beschuldigt den Mann. Alors on va analyser. Und wir analysieren die Situation. Vraiment, ce sont des choses banales, Es des waren choses wirklich qui pouvaient arranger. unsinnige Dinge, die man sich Mais eigentlich jusqu'à eigentlich. arriver à taper, à Aber cogner bis sa zu femme dans seine Frau so Ah, zu c'est schlagen, an dem Punkt, Non, mais ça, il n'y a pas l'amour da là-dedans. ist keine Liebe. Alors, Also bon, on a dit, ok, haben wir gesagt, okay, on va vous conseiller sur la parole de Dieu. wir werden euch beraten. Mais faites plus cela. Macht dies nicht. Réunissez-vous, mettez Vereinigt euch. ensemble les points, Tut euch zusammen. les divergences, essayez-vous vraiment Versucht, comment dirais-je, de ça. vous supporter, de vous euch zu aimer. ertragen, zu lieben. On a parlé, tout ce qu'on parlait comme si moi et Joko n'ont pas liban. Alles das, was ich sagte, das ist, als würde Wasser hinten am Rücken fallen. Devant nous, Vor la femme uns, dit, die Frau mais sagt, moi vraiment, tout ce que tu vas dire là, also was moi, du sagst, je ne veux plus de cet homme. Non, mais ich tu es will un diesen jour. Mann nicht, er wird Donc mich alles moi, verfolgen. je dois partir. Ich muss gehen. L'homme, moi aussi, La si je madame. dois partir, qu'elle part, qu'elle Ja, part. wenn sie geht, dann soll sie gehen. Elle va gérer sa femme devant nous. Und dann beleidigt er seine Frau, Et il wieso? fait honte de nous quand même. Habt doch, schäm dich doch wenigstens vor mir. On a conseillé, dispute devant nous. Und vor uns dann der Après, j'ai Streit. pris l'autorité, j'ai dit, ok, Dann habe ich ça y est. die gesagt, okay. Je vous donne maintenant la permission de vous séparer. Ich gebe euch die Erlaubnis. Parce qu'il n'y a rien, il y a rien. D'ailleurs, l'homme n'a jamais épousé la femme. Ich so, der Mann C'est hat ma femme, sie, il y a warum rien nicht d'autre machen? femme. Et il Das faut war einfach retirer dans Gott, ce lasst uns foyer. einfach zusammen hinsetzen. Nous sommes à la femme. Und ihr bringt euch selbst um. Séparez-vous. Ich so, trennt euch. J'ai dit, sinon, mon frère, on couvre, Ich so, eines Tages, eine wird hier sterben, ihr werdet es bereuen. séparez-vous. Trennt euch. L'homme va dans ton coin, si tu vas Weil man laisser à la maison, wenn du femme mit dem cherche la Haus maison, Frau neben va d'abord la dem Haus, femme bâtie. J'ai geh dit ça. Ich habe wirklich das gesagt. Je conseille maintenant comme ça. Ich so, Tu ich peux aller à une femme bâtie, Ils toi, sont grands. tu restes à la maison, ou Mach si du tu was veux, anderes. toi, tu vas dans les zones bâties Oder du et laisse gehst la mal maison à raus la und femme. lass die Frau lass das Haus der Frau. Alléluia! Si vous demandez à Papa Doris, il va vous dire, Wenn der Papa Doris fragt, er wird euch dies c'était erzählen. devant lui, j'ai dit comme Ich ça. habe wirklich dies so gesagt. Après, ils sont devenus, Und dann wurden sie ruhig. j'ai regardé. Die haben mich angeschaut. C'est bon. Ok, je veux prier maintenant pour votre séparation. Ich will jetzt beten für eure Scheidung. Ich Seigneur, bete. merci. Herr, danke. Laisse que Lass. dans la paix, aide-les dans la Helfe, paix, dass sie in qu'ils Frieden, puissent se dass sie séparer. sich trennen. Comme les blancs. Quand les blancs se séparent dans la paix, ils deviennent des Die amis. Hellhäutigen. Pourquoi nous les Africains nous sommes comme ça? C'est l'hypocrisie. C'est l'hypocrisie.
C'est l'hypocrisie. Nous sommes hypocrites. On fait comme si on s'aime. Wir tun so, als würden wir Mais uns nous lieben. nous aimons pas. Aber wir Les lieben uns blancs nicht. connaissent le vrai amour. Quand les blancs se séparent, Wenn ein Heiraten ils se mettent ensemble. Voilà, ça n'a pas marché. Ça n'a pas marché. On sait que ça allait marcher. Mais comme ça n'a pas marché, on va faire ta vie. C'est ça l'amour. C'est ça la parole de Dieu. Das ist das Wort des Herrn. C'est ça la parole de Das ist Dieu. das Wort des Herrn. Donc on sait le bamouza makamute quand il le Wenn Gott sagt, oh, du sollst nicht sterben, wann hat der Herr euch J'ai zusammengetan? prié. Und ich bete. J'ai dit ok. Ich sagte, Que okay, la paix du Seigneur reste avec dass vous. der Frieden des Herrn mit euch J'attends ist. les nouvelles. Ich erwarte eure Vous allez vous Neuigkeiten, séparer. wenn ihr euch trennt. On part. Und wir gehen. Bien aimé. Après un jour, 2 jours, Ein, 2 Tage Bayokani na bamou. haben sie sich wieder vereinigt. L'amour a chauffé. Die Liebe kam noch Qu'est-ce qu'ils vont faire? Au lieu stärker. de fermer même la bouche, Und anstatt den Mund zu ils commencent halten, à me critiquer maintenant. fangen die mich an zu kritisieren. Oh, écoutez ce pasteur-là. Hört diesen Pastor. Il est venu à notre maison Er avec kam zu uns nach un Hause. petit problème. Au lieu Wir de hatten ein nous kleines conseiller, Problem, puis il nous dit de Er se sagt, séparer. wir sollen uns trennen. Où est écrit dans la parole de Wo Dieu qu'il steht faut es in der séparer? Gemeinde, dass man sich trennen soll? Ich so, wow. J'étais mal vu partout. Und ich wurde überall schlecht angesehen. Et ceux qui sont aussi contre nous, qui, Und diejenigen, die auch les gegen uns pasteurs, sind, les églises qui Pastore, profitent, qui veulent que die nous on auch puisse hinter dies profitieren. fermer pour qu'ils prennent des fidèles. Und damit wir Ils ont schließen, damit die treu sind. profité de nous frapper, de marteler. Vous regardez les églises que vous partez là. Ich habe Un pasteur qui conseille le divorce. Cette fois-ci, vous allez voir cela dans l'internet. Diesmal bitte nicht im Internet. Séparez-vous. Trennt euch. Séparez-vous si ça ne marche pas. Sinon, tu vas mourir. Wenn nicht, wirst du sterben. Quelqu'un va mourir. Jemand wird sterben. Alléluia. Amen. J'ai dit, ok, pas de problème. Ich sagte, okay, kein Problem. Là, si c'est ma bolongo kaka. Ich, meine Knie. J'ai dit, Seigneur, Ich sagte, Herr, si c'était là le du témoin. warst da, du warst mein Zeuge. Si personne ne me croit, Diese Person, auch wenn die Leute, ich weiß, du warst Papa da. Doris était là. Papa Doris war da gewesen. je ne l'ai pas fait de moi-même. Ich habe es nicht von mir selbst gemacht. Aujourd'hui, Heute va interroger. geht's. Papa parfait connaît le couple Papa en kennt question. dieses Ça Paar. fait longtemps qu'ils sont pris ensemble. Es ist schon lange her, dass sie schon zusammen sind. Maintenant, Und jetzt Nani Akaboli Bango, est-ce que c'est là? habe ich die beiden getrennt. Papa, ça va. Die haben sich schon lange getrennt. Lange. Maintenant, là, par la division maintenant. Und jetzt mit der Parce que quand j'ai Auseinandersetzung. pensé de le faire par séparation, Als ich gesagt habe, ils mach m'ont es pas die Trennung, oublié, die ils wollten m'ont nicht même hören. critiqué. Die haben mich sogar Mais kritisiert. le jour, ils se sont. Aber an dem Tag, an dem sie Je sich pense que tu gespalten connais haben, l'histoire. ich glaube, C'était la die guerre. Geschichte. Es Jusqu'au war der jour. Krieg. La Bis guerre. heute, der Krieg. Weshalb? La femme que tu as aimée. Die Frau, die du eigentlich Vous avez eu un enfant liebst, ensemble, je crois. Vous avez l'enfant ensemble. die hat ein Kind zusammen. Pourquoi ne vous séparez pas de la Wieso trennt ihr euch nicht in Frieden? Vous devenez les ennemis. Und ihr werdet L'enfant est là auch au milieu, Feinde on und doit das Kind bénéficer. ist zwischen euch und ihr seid Feinde. Qu'est-ce que vous donnez comme cadeau à votre enfant? Was gibt ihr eurem Kind als Geschenk? Ça, c'est la sorcellerie africaine. Das ist die Hexerei. Je n'ai pas un mot à trouver là. Ich habe kein anderes Wort. Ça, c'est la sorcellerie africaine. C'est Afrikanische dans notre Hexerei. sang. Das ist Je in veux unserem Blut. délivrer quelqu'un aujourd'hui dans Ich cette werde sorcellerie. heute auf mit dieser Hexerei Est-ce que la befreien. parole de Dieu te délivre dans cette Lass sorcellerie? das Wort Gottes dich befreien. Ceux qui vont organiser un soutien dans la boca, Sprich miteinander und trennt euch. Abraham dit, Abraham sagte, séparons-nous. lass uns trennen. Même dans l'église, Sogar in dans der les Gemeinde. églises. In den Ça, c'est Gemeinden. ma vision. Das ist meine J'ai Vision. compris très Ich tôt. habe sehr früh verstanden. Beaucoup des églises sont sorties Viele Gemeinden sind rausgekommen, parce que weil les pasteurs, der les hommes Pastor, de Dieu ont manqué cette sagesse de séparation. weil sie nicht diese Weisheit hatten, sich zu trennen. Quand tu vois déjà un enfant commencer à briller dans l'église, Anfängst du sehen, dass les dons se manifestent, la puissance, la parole quand il prêche. und überall geht und Comme predigt. mon enfant comme ça, Wie mein Sohn Ridik. je vois déjà, Ich sehe, il y a des gens qui viennent es sind Leute, die kommen de loin, von Weitem, de Stuttgart. von Il ne Stuttgart. vient pas me chercher, mais il Und vient die me suchen chercher. mich als suchen ihn. Und ich sehe, ich Pechoyo. sage, dieser Junge, Petit bana déjà pour Lucas pour ich will mal deinen Ort suchen. Petit bana Lucas pour Ich will mal petit deinen Ort bana suchen, Je in lui Ruhe. parlais à Ich l'aise. habe schon mit ihm gesprochen. Parce que je vois la Weil ich renommée sehe commence déjà à schon, venir. er fängt schon an zu On va le steigen. faire à la mienne. Und wir machen das einfach in Ruhe. Cherche un endroit. Jeder Commence. such einen Ort, fang an. Je vais te soutenir. Ich werde dir helfen. Soko kokite na Wenn kokelo du es nicht bandelo schaffst, musala. dann werde ich dir einen Ort oder eine Arbeit Je suchen. vais commencer na tioyo wana. Ich werde dich dahin tun. Ndenge na osala ba pasteur Josa. Wie Na ich osala Pastor Josa mache. na pasteur Evariste. Und mit Pastor Evarist. Soki na moni ma kusale fandi na Wenn ich sehe, ich arbeite, ich werde tikio weglaufen. na Ich ke. lasse und ich gehe.
C'est comme ça que dans la paix, l'œuvre de Dieu va grandir. Und so wird Parce der que Frieden, Dieu n'est pas das Werk contre Gottes steigern. les églises, mais Weil le façon où les Gemeinde- églises s'ouvrent, c'est là où il y a les Und das ist der Ort, da wo die Gemeinde Nous fondons les steht. églises par les divisions. Wir formen unsere Gemeinde Et in non par der les Spaltung séparations. und nicht in der Trennung. C'est là où il y a la Und malédiction. da ist da, wo der Fluch sitzt. La séparation est pas mauvaise. Das ist schlecht, die Spaltung. Regardez. Schaut euch. Pasteur Tony s'est séparé avec l'évangéliste Makansu. Pastor Tony hat sich mit Evangelist Makansu getrennt. Regardez la gloire de Dieu à Aber lui. schau mal die Herrlichkeit des Regardez la Herrn gloire de in Dieu à ihm. Und Bessel. schau die Herrlichkeit des Herrn in ADV. C'était la séparation. Das war die Trennung in der Weisheit. Sinon, Sonst, l'évangéliste Makansu devait être toujours. wer war Evangelist Makansu Aber jedes Mal Et immer in avec toutes Brüssel. ces grâces-là, Aber mit all seiner Vous voyez, Gnade da, seht ihr tous das? ces miracles qu'il accompagne. Mit all seinen Et Wundern, Papa die er Tony, ist. Und de Papa dire ça, Tony, est-ce que ça weißt allait du, marcher? würde dies klappen? Ça ne va pas marcher. Das wird nicht klappen. Des grâces, des puissants ministères. Zwei starke Ministerien Ensemble, ça ne peut zusammen, pas. das funktioniert nicht. C'est comme deux visions, deux têtes. Das sind Un zwei serpent à Köpfe. deux têtes. C'est un monstre. Das ist wie ein Monster, das funktioniert nicht. Je suis en train de vous former, de vous encadrer. Und ich bin euch gerade am Belehren Pour vous und libérer un jour. um eines Tages euch zu lassen. Donc, ça là, on a bien vu ce Ich werde nicht für immer mit euch hier sein. Ce n'est pas ça qu'on a bien passé dans mon Und ich will mit euch sein, weil ich sehe, dass ihr noch Kinder Mais le seid. jour où je verrai que vous êtes assez Aber majeur. an dem Tag, wo ich merke, ihr seid wirklich Erwachsene Pour les kinga déjà. und ihr seid über mir. Wenn ihr nicht geht, dann gehe ich. Da, Choisis, si tu vas à gauche, moi je vais à droite. wenn du nach links gehst, gehe ich nach rechts. Et si tu pars à droite, moi je prends Wenn la du nach rechts gauche. gehst, dann gehe ich nach links. C'est la sagesse. Das ist die Weisheit. Mais écoutez, Aber hört mir zu. écoutez, Hört mir zu. écoutez. Hört mir zu. Quand l'homme sage Ein weiser Mann, dit quelque chose de comme ça, wenn er sowas sagt, un père dit ça à mon fils. wenn ein Vater dir das sagt, Attention, dann pass auf. attention. Pass auf. Ein Ein erwachsener Mann, wenn er spricht, auch wenn es riecht, es bringt trotzdem die Wahrheiten raus. Verstehst du, was ich meine? Ein Erwachsener ist ein Erwachsener. Wenn er etwas sagt, pass auf. Quand Abraham dit ça, Als Abraham die la sagte, Bible dit, sagte die Bibel, Lot, Lot, au lieu de poser des questions, anstatt dass er ihm Fragen stellt, au lieu de développer ce dialogue, de comprendre quel est anstatt le dieses principe, Gespräch, was ist der Gedanke dahinter, de renvoyer, ihn wieder zurückzuschicken oder de wegzuschicken, renvoyer des questions, ihn Fragen de zurückzustellen, renvoyer ihn des initiatives Initiativen à Abraham. an Abraham zu geben. La Bible dit, Die Bibel sagt, Lot leva les yeux. Lot erhob seinen Kopf Abanyopona. und er schaute Ah, und er sagte, das ist die Möglichkeit. occasion mon ami. Das ist die Möglichkeit. Le roi père a le bibo Da der Vater jetzt sagte, Mon père, du sagst Vater, ah déjà si ma me fa ngana tika na tina. hier, ich sehe, dass alles in Ordnung ist. Ich Yo que de prier na père. mach du weiter, ich Alléluia. mach weiter. Ne dis pas. Sage nicht das. Et où t'as yoté? Sinon, Wenn, tu t'attireras les malédictions. wirst du den Fluch zu dir ziehen. Abraham Abraham n'avait pas l'intérêt de maudire Lot. hatte nicht, Est-ce que vous me suivez? er musste nicht ihn verfluchen. Abraham n'avait pas l'intérêt de maudire Lot. Er hatte kein Interesse Quand gehabt. tu donnes la sagesse, Wenn du die il Weisheit cherche gibst, la paix, dann il sucht cherche er la die Friede. solution. Dann sucht er die Mais Lösung. quand nous cherchons la paix comme ça, Aber wenn wir quand die nous traitons nos Lösung affaires comme ça, wenn wir- sachons une chose. Ihr müsst Il wissen, y a un être invisible qui est au milieu de nous, il Es gibt s'appelle jemand, Jésus de der Nazareth. Jesus Christus von Nazareth zwischen Jésus est là. Jesus ist La da. Bible déclare là où deux ou trois sont Die Bibel réunis à mon sagt, nom, je suis là au milieu d'eux. ist zwischen denen. Attention, Passt quand auf. nous parlons de ces choses, Wenn wir über solche Dinge surtout quand ça sprechen, concerne les choses de Dieu, vor allem wenn es sache um que Gottes Dinge Jésus einzieht. est au Ihr milieu. müsst wissen, dass Jesus Il dazwischen voit ist. même nos Er cœurs. sieht sogar unsere Herzen. Faites très Ihr attention. müsst sehr, sehr aufpassen. C'est une bonne occasion de Das se ist eine séparer. gute Möglichkeit, euch zu Mais trennen. Aber si tu n'es pas sage, wenn du nicht weise bist, tu vas tomber wirst du fallen dans un piège. in einer Grube.
C'est ce qui s'est passé avec l'autre. Und das ist, was mit Lot passiert Qu'est-ce ist. que l'autre va faire? Was machte Lot? Il lève ses yeux. Hob seine Augen Il regarde la plaine, la beauté de la ville. und sah das weite Land Sodome et Gomorrhe. von Sodom und Gomorrah. Il y avait une ville prospère. Und es war ein fruchtbares Land. Es war Leben da. Il y avait un mouvement. Und es war Bewegung da. Une grande ville. Là, Eine große Stadt. si je mets mon œuvre là, Und wenn ich da mein Werk si verrichte, je bâtis mon église à wenn Sodome ich et da Gomorrhe, meine Gemeinde dort in j'aurai Sodom und Gomorrah, beaucoup de wenn ich fidèles. viele treue Anhänger Il habe. regarde de l'autre côté. Und schaut Lot Vite. und leer. Dans son thème à l'objet. Und sagte, Totalaï. wir werden sehen. Pero a tout à le trop. Und in dem Moment war noch stolz und hat gesagt, ich soll wählen. Also ich nehme Sodom und Gomorrah. Der soll mal gucken, was für Anhänger er haben wird. Versteht ihr mich? Très bien. Nous allons voir maintenant. Jetzt werden wir sehen. Il oublie Und vergisst, l'homme qui a la grâce. der Mann, der die Gnade hat. Même s'il part dans le désert. Auch wenn in die Wüste Les geht. gens quitteront les villes. Diejenigen, die in die Stadt werden, können ihn sogar in die Wüste fahren. Est-ce que quelqu'un comprend? Amen. La grâce Die attire. Gnade zieht. L'homme qui a la grâce, Ein Mann, der il ne Gnade hat, suit pas le mouvement. geht nicht C'est nach le dem mouvement qui le Fluss. suit. Der Fluss geht zu ihm. Alléluia. Amen. Et la Bible déclare, Und die Bibel deklariert, quand l'autre va regarder, als Lot schaut, continue. mach weiter. Voilà, il va faire son choix. Dann hat seine Entscheidung. Il choisit. Nimmt die Wahl. Et lui, il ne savait pas qu'il y avait des secrets cachés Und là. wusste nicht, dass da es Geheimnisse gibt. Il a vu seulement la beauté de la ville. Sah nur die Schönheit Il a vu, il y der. avait beaucoup de gens. Sah nur viele Leute. Il a ça, sûrement mon église va bien Sah, marcher. da wird meine Gemeinde gut C'est laufen. ce que j'ai dit. Und dann sagte ich, Si la dite, mon colo a émission pour wenn Nakema, ein Erwachsener sagt, je wähle ne auf, serai dann pas le pass auf. papa yone pour. Dann sagst du, nein Vater, wähl du. Partout tu m'envoyeras, j'irai. Egal wohin du mich schickst, ich werde dahin Et ton gehen. Dieu sera avec moi. Dass dein Herr mit mir ist. Alléluia. Amen. C'est un piège. Und das war eine Falle. Abraham le fait pour chercher la paix. Und Abraham machte dies, um Normalement, Frieden ce zu suchen. n'était pas de l'autre de choisir. Es war nicht Lots Aufgabe C'était Abraham qui auszusuchen. devait choisir pour Abraham toi. müsste für ihn C'est pour ça que je te dis, aussuchen. mon Und das ist das, fils, was ich zu ihm j'ai choisi sagte. pour toi. Also ich habe für dich dies ausgesucht. Là-bas ou là-bas. Dort oder dort. C'est comme ça. So. Parce qu'il n'y a pas de querelle entre moi et toi. Damit es keine Donc je Kämpfe gibt. pense bien pour toi. Also das heißt, Je ich pense denke bien gut pour für ihn. vous. Für Et euch. je examine moi-même là où Und je ich peux envoyer mon gucke fils da, pour wohin qu'il kann ich soit ihn aussi schicken. heureux et qu'il réussisse aussi. Damit auch Freude hat und damit es auch. Abraham pouvait savoir, il savait très Und bien. Abraham wusste ganz genau Parce wo. que c'est un homme de la vision. Es war ein Mann der Vision. C'est un homme de Dieu, il savait. Er ist ein Gottesmann gewesen und er wusste es. Mais s'il avait dit que bon, moi je pars à Sodome et Gomorrhe, toi tu peux Und er sagt, aller. gehe ich L'autre nicht Sodom und Gomorrha? il allait dire, mais comment tu m'envoies dans le désert? Und dann wäre Lot hätte gesagt, warum schickst du mich da in die Wüste? C'est pourquoi il dit, je fais des choix. Deshalb sagte er, mache Et es. lorsque lui choisit, Und während er es auswählte, aber hat nicht diskutiert. il savait. Er wusste. Ah, putain. Er hat gesagt, was er antreffen wird. Ah, quel. Er soll gehen. Ah, putain, encore. Er wird mit Knochen sich da befinden. Alléluia. Er wird Knochen da Bien auffinden. aimé, Meine Brüder. à part aux anciens Abgesehen davon, ein Gottesdienst zu sein, bientôt je ferai 30 ans dans ce pays. bald mache ich 30 Jahre in diesem Land. Depuis que je suis venu en Allemagne, je ne Seitdem suis ich pas hier in allé Deutschland aussi gekommen ailleurs. bin ich nicht irgendwo J'ai draußen fait mon hingegangen. asile ici. Ich habe mein Asyl hier J'ai beantragt. fait 5 ans Ich habe 5 Jahre, célibataire. war ich mit niemandem liiert. Après 5 ans, j'ai fait venir ma femme de la 5 vie. Jahre später habe ich meine Frau hier Nous hingebracht. sommes là, Wir sind hier, bientôt 30 ans. 30 Jahre weit. J'ai des enfants qui sont nés ici, qui Ich sont habe déjà Kinder, die remplis hier de 20 ans, geboren déjà sind. trésor. Und die sind schon ab 20 abwärts. Donc pour vous dire que j'ai assez d'expérience aussi dans ce pays. Ich habe auch sehr viel Erfahrung hier Même in si je diesem ne parle Land. pas bien Deutsch, mais je connais Auch wenn ich l'Allemagne. nicht so Comment ça viel spreche, fonctionne. aber ich weiß, wie Deutschland funktioniert. J'ai vu des hommes de Dieu venir Ich habe d'Afrique Diener Gottes gesehen, die kamen von Afrika et hier essayer de commencer l'église und haben ici. angefangen hier Elles sont Gemeinden anzufangen. puissants. Und die sind stark. Er hat sehr viel Erfolg gehabt. Il n'avait ni papier ni séjour. Er hatte kein Papier, hatte nichts gehabt. Mais commence l'église. Aber er fing mit Comment Gemeinde toi tu an. vas commencer l'église? Wie kann Mais das parce que sein? je nous au règlement. Du bist hier und kommst, aber du hast du kümmerst dich nicht um deine Quand lui Papiere. voit qu'avec l'onction, tu peux tout te permettre, tu Und peux du tout denkst, faire. mit der Salbung kannst du dir alles erlauben. Balanda ye mbam. Und die verfolgten ihn so schnell. Ça marche.
Bei ihm funktioniert es C'est auch. comme ça avec Dieu. Und so ist es mit dem N'ayez Herrn. pas peur des séparations. Habt keine Angst vor Trennungen. Séparez-vous amiablement. Trennt euch freundlich. Amen. Amen. Quand vous voyez que le temps est arrivé de vous Wenn séparer, ihr seht, es ist Zeit, dass ihr euch n'ayez trennt. pas honte. Schämt N'ayez pas euch peur. nicht. Habt keine Ne faites Angst. pas d'hypocrisie. Macht Asseyez-vous. keine Heuchlerei. Parlez et dites, séparons-nous. Trennt euch. Lasst uns sprechen, lasst uns trennen. C'est ça la séparation. Und das ist die Trennung. Et il y a la paix. Und da ist der Frieden. La sagesse, papa, Das ist die Weisheit, qui nous manque. die uns fehlt. Mais si on rate cela, Aber wenn wir on dies tombera dans la verpassen, division. dann kommen wir in die Spaltung. Parce que le diable va profiter maintenant. Denn der Teufel wird daran Il y profitieren. aura des bergers parce que malgré que tu es ici dans cette Obwohl du hier bist in par la grâce dieser que Dieu a mis en Durch toi, die il y aura Gnade, des die fidèles gibt es qui seront Anhänger, tes bergers, qui t'aimeront plus die que le dich pasteur. mehr lieben als der Pastor C'est selbst. normal. Das ist normal. Ich möchte, dass die lieben, wenn er für mich betet, was schwierig. Aber Pastor, wenn er da macht, nichts. C'est normal. Das ist Tu normal. es le berger de sa comment Das le heißt, du premier de bist sa der bergerie. Anhänger, du bist ein Anhänger. Il faut seulement que le pasteur détecte cela Und der Pastor muss dies nur entdecken et règle cela und dies dans la regeln. lumière. Aber, Mais si on résiste, on fait semblant, on fait semblant. aber wenn wir so tun, ich tue so als ob, aber Ces bergers-là, dieser Anhänger, comme les bergers d'Abraham et de wie bei Lot, Abraham und Lot, vont commencer dans le même werden église anfangen, in derselben Gemeinde anfangen zu sich zu comme fut le bekämpfen. cas d'Apollos et Paul dans l'église de Corinthe. Wie in Korinther, in den Gemeinden, dann die Anhänger sich auch bekämpft Dans la même haben. église, les fidèles commencent à In se chamailler. derselben Oh, moi je suis Gemeinde von d'Apollos. ich bin von Moi je Apollos, suis de Paul. ich bin von Paul. Ça peut arriver ici. Das kann auch hier Si anfangen, le visionnaire n'est pas sage. wenn der Visionär Je nicht bénis weise Dieu. ist. Und ich danke dem Parce que Herrn, je suis averti. dass ich schon belehrt worden bin. Et ici dans cette église, Und hier in dieser Gemeinde, ne vous inquiétez pas. sorgt euch Si nicht. Dieu te parle, Wenn der Herr zu que dir tu es appelé spricht au ministère, und du bist berufen zu einem tu es dans le Dienst, bon endroit. du bist an einem Sache guten Ort. qu'au temps convenable, In deiner Zeit je vais t'accompagner. werde ich dich begleiten. Si je l'ai fait même avec des étrangers, Wenn ich dies sogar mit Menschen mache, die außerhalb sind, denn wenn wir uns getrennt si haben, on s'est divisé, je ne hätten crois wir eine pas. Spaltung, eine Auseinandersetzung, würde dies nicht funktionieren. Alors prenez ce verset, vous allez méditer à Also la nehmt maison. dieses Vers und ihr werdet dies meditieren zu Hause. Tu es la Heilige Geist il peut donner la joie à quelqu'un. Je vois la joie à quelqu'un dans cet endroit. Le Saint-Esprit est en train de consoler quelqu'un dans cet endroit. Je vois une forte onction de son esprit. C'est une femme. C'est une femme qui a tant pleuré. Une femme qui est parmi nous. Tu sens la paix en toi en ce moment pendant que nous parlons. Tu sens la paix en toi pendant que nous parlons. Tu te poses des questions. Mais quand est-ce que j'aurai? Quand est-ce que j'aurai cet enfant? Quand est-ce que j'aurai cet enfant? Je ne veux plus. Le temps passe. Je sais comment tu parles. Et tu pleures. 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 Et le Saint-Esprit va venir te dire, il va te donner l'enfant. J'attends cette fois qu'il me dit. J'attends cette fois. Elle est là pour consoler quelqu'un. Il y a une voix qui me dit encore. Il y a la voix qui me